Hi guys, welcome back to my YouTube channel. Hari ini itu aku mau bikin hot squishy from Kawaii Shop. So the further ado, let's get started. Sebelum menonton, please klik like dan please klik subscribe-nya dan share ke sosial media kalian dan komen video apa aja yang harus aku bikin. So, ya mari kita mulai ke videonya. So ya guys, ini backnya, itu backnya, ini depan, ini belakang. Oh ya guys, yang license packagingnya ada di sini ya guys. So mari kita review satu-satu. So yang pertama aku beli ini medium ice cream, rainbow ice cream maksudnya. Dia soft and slow dan bantu squish banget. Ini belakangnya. Next, ini jumbo hamburger. Ini itu bukan slow karena packaging, tapi memang slow ya guys. Tuh. Dan ini belakangnya. Next, ini ada lay alarm. Ini defect karena anjing aku pas aku buka langsung digigitnya guys. Maksudnya diseret. Dan ini juga banyak defects karena pas aku terus squish dia, jadi dia defects gitu. Ini dia belakangnya berantakan banget. Next, ada mini macaron. Ini depannya dan ini belakangnya. Kita squish belakang dulu. Dia hard terus nggak slow, tapi dia soft gitu dan wanginya enak banget dan so unik. Dan ini udah rare juga guys. Next, ada Owl by Cupcake Aisyah. Ada packagingnya guys. Ini belakangnya. Walaupun dia nggak slow, tapi dia patuh squish banget. Next, yang terakhir, ini Sunky Ellen Hot Dog by Sunky Ellen ya. Patuh squish dan enak banget buat di squishnya. Dan slow and soft banget dan wangi banget. Oh ya guys, segitu dulu video dari aku. Please kasih like dan please kasih subscribe di bawah ini. Share ke sosial media kalian dan komen video apa aja yang harus aku bikin, oke? So maaf tadi gak jelas banget dan kurang bagus. Mohon maaf ya guys. Dan ya, bye bye.